Okay, servus. Es is mol widder Zeit für e neie Folge GTR 2. Die letzte is schun e bissel zurück, gell? Wie gesagt, kommt des immer relativ unregelmäßig. Ja gut, schaue mer mol. Mir fahre nämlich diesmal, pass auf, mit den V8 Supercars. Des is e sehr populäre Tourenwagenserie in Australien. Un do fahre mer jetzt halt mit dem Holden VZ Commodore. Des is des Ding do. Es gibt aber aa den Ford Falcon. Der schaut jo so aus. Aber erst emol mag ich den nimmer. Jetzt hab ich do, pass auf. Den hab ich gehabt. Okay, den nemm ich. Un mir fahre heit in New York. Auf der Glen Watkins Strecke. Un zwar die lange Variante. Un ich glaab, do klangen 25 Minuten, oder? Des klangt schun. Gegen 30 Gegner. Des heißt widder mol Action. Gut, starte mer. Un heit hammer bei 24 Grad. Des passt, oder? Jetzt bin ich mer allerdings nicht sicher, ob mer vielleicht tanken fahre müssen. Muss ich mol schaue. Was sagt er denn? Er sagt mir ungefähr 15 Runden voraus. Meistens hat er damit recht. Bedeutet, ich kann tanken für 15 Runden. Aber ob des meine Reifen mitmachen, des is die andere Frage. Auf jeden Fall tun mer en Stopp rein. Vielleicht fahre mer mol rein. Mache mer so. Ja gut, dann tät ich sage, mir starten. Un zwar vom letzten Platz. Un ich schalt gleich mol die Namen nei. Weg des. Hey, ich seh sogar e Ampel. Nein, is nicht der Fall. Oh Gott. Ich hab gleich mol den Start verschloffe. Des heißt, ich muss neu fetzen. Den ersten hab ich schun. Un wie schun bei den anderen Folgen hab ich natürlich schun davor e bissel geübt, gell? Damit ich mich e bissel auskenn. Alter, geh weg do. Jetzt komm ich. Alter, die zwicken mich ein. Im Moment bin ich 26. Alter, Konzentration. Denkt, do is e Mafia vor. En Totalschaden in den ersten Runden brauch ich noch nicht. Un bremsen. Den packe mer, ha? Ja, nicht ganz. Wie heißt der? Bargwanna. Bargwanna, die alte Socke. Aber den schnupf ich gleich weg. Jetzt hab ich ihn, ha? Hey. E schöne Stoßstange hat er. Ja, wo is der Typ? Hey, Doktor Wilson. Ich hab ihn. Jetzt hab ich ihn. Wer is des? Der McConwell. Vorsicht. Denn wie mer wissen, is des e Simulation, gell? Do, wenn mer uns mol verbremsen, sin mer fort. Oh, gut beschleunigt, gell? Der Jones. Un do kemmen mer widder auf die Zielgerade. Alter, fahr zu. Der schloft ja. Der Jones schun. Dieser Trödler. Oh, bissel spät bremst. Un im Moment sin mer auf Platz 18. Von 31 Fahrzeugen. Oh, Alter. Da hätt ich fast Bekanntschaft gemacht. Mit dem Hinterteil. Der Richards. Den pack ich doch, oder? Bremsen. Die S-Kurven, da is e bissel tückisch. Und? Ja, net ganz. Da muss ich jedenfalls e bissel vom Gas runnergehen. Und hinten sind se mir auf die Fersen. Beschleunigen. Auf jeden Fall hab ich ihn. 17. Ab jetzt 16. Hey, schau mal, hier mal. Jack Daniels. Und da fährt der noch. Wo ist denn der? Neben mir. Hinter mir. Was hat er gesagt? Wir fahren 15 Runden. Und eine Runde dauert ungefähr 2 Minuten. Ja, kommen wir da hin? Da bin ich mal gespannt. Ah, das pack ich nimmer. Und es geht gleich in die dritte Runde. Vor mir ist der Whincup und der Courtney. Okay, dritte Runde. 2 Minuten 2. War bisher meine beste Runde. Um Gottes Willen, das hat gekracht, schau dir mal das an. Oh Gott, ein Unfall. Und jetzt haben wir gelbe Flagge. Ja, was ist denn da los? Alter, fahr zu. Ich muss weg da. Ja, scheiße. Jetzt haben wir eine Gelbsperre. Das heißt, die ganze Strecke ist gelb gesperrt. Und jetzt kommt dann die Safety Car. Ja, wie jetzt? Die gelbe Flagge ist schon weg. Also normalerweise, wenn er sagt, die Strecke ist gelb gesperrt, dann kommt normal ein Safety Car. Vielleicht kommt sie noch. Oder geht es auch weiter, ha? Weiß gar nicht. Oh Gott, verbremst. Jetzt hab ich auf jeden Fall ein bisschen mehr Platz vorne, gell? Wollt ich grad nachholen. Ja, pass mal auf, Courtney. Mach dich bereit vorne. Ich komm jetzt. Ich glaub, mal das mit der gelben Flagge haben sie schon bereinigt. Na doch nicht. Scheiße. Das Pace Car ist schon unterwegs, also mach dich bereit, dich einzuordnen. Das heißt jetzt, das Rennen wird ein bisschen dahinziehen, gell? Das wird eine relativ lange Folge. Oh, sie fahren schon rein. Wahrscheinlich hat er was abgekriegt vom Unfall. Abstand halten. Hinter wen? Keine Ahnung. Wahrscheinlich hinter den da, hä? Ja, seht schon, das wird ein bisschen dauern. Jetzt können wir nimmer davor rasen. Weil wenn wir überholen, dann kriegen wir eine Strafe. Und im schlimmsten Falle werden wir disqualifiziert. Na gut, dann fahren wir halt ein bisschen nach. Wir haben ja Zeit, gell? Es eilt ja nix. Was treibt denn der da? Der Courtney wieder. Dieser Lump, gell? Sobald die Gelbphase vorbei is, hau ich den Typen weggert. Konnt ich gleich mol sagen, oder? Wenn ich überhol, dann schimpft er. Pass auf. Muss ich allerdings erst mal vorbeikommen. Oh. Lass dich zurückfallen, sonst überholst du noch. Hey, da schimpft er. Der Hund, der. Lass dich zurückfallen, sonst. Pardon, Kumpel, war nicht meine Absicht. Ich kannt eigentlich mal umschalten, oder? Geht das? Aber so kann ich nicht fahren. Da kann ich das nimmer ganz so gut einschätzen. Das kann ich an Bord besser. Oh. Schaut ja übel aus. Ja, wo ist dieses Pace Car? Das fährt unten spazieren. Ganz vorne das. Das wird jetzt noch ein paar Runden dauern. Und sobald sich das ganze Fahrerfeld einsortiert hat, fährt dann das Pace Car wieder runter. Und dann können wir das Rennen fortsetzen. Ich hoff mal, das dauert nicht allzu lang. Was sagt er? Ja gut, das is noch immer auf der Streck. Das heißt, wir drehen immer noch Runden. Im Schneckentempo. Dauert noch ein bissel. Vielleicht könnt ich mal meine Fans zuwinken, ha? Aber ich glaub, die sehen die nicht. Da schon die ganzen Camper. Da mal sehen, seht das? Die ganzen Pappaufsteller. Ja, seht ihr, es gibt keine Action mehr. Wir sind in der Gelbphase. Die ganze Strecke ist gesperrt. Aber das gehört einmal dazu zum Renngeschehen. Ja, der Courtney, wo kommt der her? Was ist denn das? Aber der Courtney, der wird gleich überrascht sein. Wenn die Gelbphase vorbei ist, dann zisch ich davon. Aber ich tät mal sagen, langsam haben sie alle einsortiert, oder? Das schaut zumindest ziemlich ordentlich aus. Und da kann ich noch gleich dazu erzählen, dass bei GTR 2 auch einen 24-Stunden-Modus gibt. Das heißt, wir können ein 24-Stunden-Rennen absolvieren. Ob wir das machen, ist die andere Frage. Man kann natürlich auch 24 Stunden simulieren lassen, dass man grad 3 Stunden fährt oder so. Aber ich glaub mal, das wären dann mehrere Folgen oder so. Oh shit, der Courtney. Dem fehlt ein Stickel von der Stoßstange. Jetzt derf sich das Pace Car langsam schleichen. Ich mag wieder Gas geben. Mir juckt schon der Bleifuß. Jetzt sollt mer gleich wieder auf die Zielgerade kommen. Und ich hoff einmal, die fahrt jetzt runter. Ich mein, jetzt haben wir schon zwei Runden gefahren. Und da kann man ja gar nix so viel erzählen, gell? Bei so einem Rennen eigentlich. Vor allem nicht, wenn man mitten in der Gelbphase steckt. Oh, schön. Ein Bayern-Zelt. Extra für mich. So, was sagt er jetzt? Es ist weggert, jawohl. Das heißt, grüne Flagge. Wir dürfen wieder Gas geben. Wird eh Zeit. Ja, scheiße, schön. Dieser Dumbrell. Jetzt hat mich der überrascht. Eigentlich wollt ich den Kurt überraschen. Jetzt hab ich ihn. Auf jeden Fall bin ich 10. Das ist schon mal ganz gut. Da vorne gibt's schon wieder Rangeleien. Bis wieder an der Wand. Vorsicht, da ist die S-Kurve. Nicht, dass uns zerlegt. Bisher sind wir ja bei den ganzen Folgen, also bei den wenigen Folgen, sind wir bisher immer ins Ziel gekommen. So, jetzt haben wir einen Johnson vor uns. Den sollte man aber gleich packen. Und jetzt haben wir grad noch 10 Minuten Rennen, schau dir das an. Ja, hab ich den? Wo ist der? Neben mir. Hinter mir. Den Richards hab ich auch noch gleich mitgenommen. Nicht ganz. Der kämpft noch. Aber der war auf der besseren Seite, gell? War auf der Innenseite. Der Kelly. Da, wie hat sich der verabschiedet? Alter, fahr weg. Du Schnapsheini. Der Engel. Den pack ich, ja. Wo sagen denn eigentlich meine Reifen? Halten die durch oder muss ich die wechseln? Weiß ich gar nicht, gell? Aber ich glaub, da krieg ich früh genug eine Meldung aus der Box. Oh. Da sind wir gut Windschatten gefahren, hä? Hier oben. Und da ist wieder der Dr. Windcup. Oh, der ist immer noch vor mir. Innen bleiben. Nach innen. Ja gut, ein bisschen Rasen gemäht. Gehört auch dazu. Gelbe Flagge in Sektor 2. Oh Gott, nicht schon wieder. Es hat scheinbar schon wieder gekracht. Aber war scheinbar bloß eine Kleinigkeit. Es werden nämlich grad bei den schlimmen Unfällen wird die ganze Strecke gesperrt. Und jetzt bin ich Fünfter. Vierter, jawohl. Und Nummer 3. Oh. Ein bisschen viel Risiko. Jetzt hab ich grad da diesen Landis und diesen Tender. Aber wir haben noch knapp 7 Minuten. Oh Gott, verbremst. Scheiße. Das war natürlich nicht so gut, gell? Ich hab nämlich so immer auf die Uhr uffgeschaut. Das kommt davon. Jetzt bin ich wieder 10. Aber wie gesagt, wir haben noch 7 Minuten. Die andere Frage ist, ob mir das Benzin langt. Für sieben Runden noch. Ich glaub, dass das Benzin langt, oder? Ich glaub nämlich nicht, dass wir noch 15 Runden fahren. Beziehungsweise auf 15 Runden kommen. Der Johnson. Mein Gott, ich hab den Sieg schon vor Augen gehabt. Oh, Risiko. Oh, fei Risiko. Aber immerhin, achter Platz. Jetzt muss ich grad da dran bleiben. Oh. War weit draußen. Und Vollgas. Meine Kiste werd ich schon richtig herschinden, gell? Bis sie auseinanderfällt. Ich befürchte aber, dass meine Reifen nimmer lang mitmachen. Mit meiner kriminellen Fahrweise. Hier bin ich Siebter. Der Mister Winterboto. Den hab ich gleich. Nicht das. Und wieder mal der Engel. Der Fünfter. Ich bin schon wieder in der Spitzengruppe. Und wir haben noch 5 Minuten. Oh, neue beste Runde. 1,59. Knappe Sach, ha? Heute fast uffgefahren. Okay, Burm, macht euch bereit da vorne. Ich bin auf der Überholspur. Oh, hat er so gemacht. Auf der geraden Backen, pass auf. Ich meine, haut hin. Jawohl. Da hab ich einfach ein bissel später bremst. Vier Stück noch vor mir. Jetzt darf ich natürlich keine Fehler mehr machen. So, Mann, ist das gelaufen. 4 Minuten noch. Und ich glaub, mir langt das Benzin. Oh. Ein kleiner Rempler. Zur guten Verdauung. Jawohl, ich hab den Typen. Drei Stück noch. Oida. Da hab ich sehr spät bremst. Zumindest weiß er, dass ich da bin. Der Landis und der Tender. Die hab ich davor auch schon mal vor der Linsen gehabt. Aber dann bin ich in das Kiesbett rausgefahren. Oh, es wird eine enge Sache. Aber er ist noch vor mir. 3 Minuten noch. Sie kämpfen, die zwei Burschen. So, dann ausgebremst. Oh Gott, da kommt einer. Hau bloß ab, Alter. Oh, meine Reifen sin im Arsch. Jetzt is die Frage, fahr ich eine oder nemm ich das Risiko auf mich, dass ich vielleicht en Reifenplatzer hab? Ich dät mal sagen, das Zweite, ich bleib draußen und kämpf. Schau her, der greift an. Und ich bin wieder dran. Und jetzt haben wir keine 2 Minuten mehr. Das heißt wahrscheinlich, wir fahren noch eine Runde. Scheiße, ich komm nicht vorbei. Aber mit diesem Manöver bin ich jetzt Erster. Alter. Ich hab mich da eigentlich verbremst. Aber mit dem Verbremser hab ich jetzt erfolgreich die Führung übernommen. Das heißt jetzt freie Bahn für mich. Jetzt darf ich natürlich keine Fehler mehr produzieren. Ich meine, war's das. Ja gut, Lowndes ist hinter mir. Und es bricht die 11. Runde noch. Paar Minuten noch. Es sollte mal gelangen, oder? Jetzt, wenn nämlich die Zeit runnergelaufen ist und wir über die Ziellinie fahren, sollte man gewonnen haben. Und ich weiß gar nicht, wie viele Rennen haben wir bisher gewonnen? Ich glaub, dass bisher bloß eins war. Und das, meine ich, war das erste. Das haben wir noch gewonnen. Seitdem haben wir keine Siege mehr gehabt. Und der Hintermann holt ein bissel auf, gell? Muss ich aufpassen. Und Vollgas. Lowndes ist noch hinter mir. Ja, gut. Ein kleiner Verbremser. Und jetzt hab ich fast einen Vorsprung von einer Sekunde. Das passt schon. Oh Gott. Ein Riesenfehler. Zusammenreißen. Das sind die letzten Meter. Wir sind gleich im Ziel. Und normalerweise müsste das jetzt das Ende sein, oder? Hoffe ich zumindest. Die Reifen sind abgenutzt, genau, völlig abgenutzt. Jawohl, sagt das. Wir haben gewonnen. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Mit abgefahrenen Reifen haben wir den Sieg gefunden. Und das nach einer mächtigen Kämpfphase. Ja, pass auf. Die Ehrenrunden brauchen wir nimmer. Alter. Okay, die Sache schaut so aus. Wir sind Erster geworden. Die beste Rundenzeit haben wir nicht gehabt. Das war der Bargwanna, seht das. Mit 1,58. Der war ein bissel besser als ich.